Al-Fatihah. Bismillah. Syekhina bil hamidi Al-Fatihah. Bismillah. Jami'idullah fi sakal wa ali hamidi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Khattut Tumar. Al-Khattur Royhani. Tawi Khat Royhani. Mukhtari'uhu utawi penemune Khat Royhani huwa ya mukhtari iku Al-Khattot Abul Hasan Al-Ma'ruf kang terkenal bi Ibnul Bawwab kalam Ibnul Bawwab. Al-Mutawaffa kang wafat fi Baghdad ing dalam Baghdad fi sanati 413 ing tahun 413 Hijriah atau 1022 Masehi. Istambatahu ngalap hukum atau menyarikan sapa Abul Hasan atau Ibnu Bawwab minal khatil muhaqqaq saking khat muhaqqaq. Wa huwa utawi Royhani iku yusabbihu nyepadani apa Royhani fi hurufi ing dalam hurufe Royhani khatul muhaqqaq ing khat muhaqqaq. Bistinsya'i harfil ya kelawan ya bistisna'i harfil ya kelawan njabakaken atau kejaba huruf ya alladzi kang yakunu kang ana apa huruf ya iku aksaru luwe akeh apan istidarotan lengkunge fi khatir Royhani dalam khat Royhani anil khatil muhaqqaq sing khat muhaqqaq wal khatur Royhani lan khat Royhani iku khatun khat jamilun kang apik jazabul manzur kang mempesona penglihatan tukminu kang nyempurna kang rahasia ya tukminu kang nyimpen apa Royhani asubata ing kangelan fi ing dalam Royhani fi tikoti rosmil hurufi ing dalam ditele gambar huruf wa tikoti tahakkumi lan ditele nyetir bil kolam kelawan pulpen wayam tazulan lan beda apa lan istimewa apa hadzal khat iki la khat bitadakhuli hurufi kelawan melbune pira-pira huruf lemek huruf fi ba'dhiya ing dalam sebagiane huruf al ba'dho ing sebagian bi audhain kelawan pira-pira penempatan mutanasikotin kang saling bertalian walasia malan lebih-lebih harful alif huruf alif walam lan lam alladzina kang alladzaini kang karone iku yusyabihani madani karone fi ing dalem alif walam fi ing dalem alif lam apa awadur Royhani kebiasaane pira-pira kebiasaane Royhan wa min huna lan saking kene ja'at teko apa tasmiyatuhu jenengnone Royhan khot bihadal ismi kelawan isim kelawan ikilah jeneng unzur asyakal rokam 14 ya hanya bisa lihat pada gambar nomor 14. Jadi karena bentuk alif dan lamnya itu menyerupai Royhan ya, apa Royhan ini kayak angin, kayak tertiup angin gitu. Jadi makanya dinamakan dengan Royhani. Terlalu karena lenturnya. Kama tasyabba kama kaya barang tasyabba kang nyerupani apa hurufe Royhani ba'da hurufil khatil muhaqqaq ing sebagiane pira-pira hurufe khat muhaqqaq. Walasi amalan lebih-lebih harfal lam ing huruf lam. Wayal hadzu lan niti-niti anal ajza'a satemene pira-pira bagian alladzi kang takunu kang ana apa ajza iku mustawiyatan padha fi apa ajza fi khatin naskhi dalam khat naskh tabdu ketok apa aksaru istidaratin ake-ake lengkungan fi hadzal khati dalam ikilah khat lam yustakhdam ora
durung digunakno apa hadzal khot ikilah khot fil mukatabatin ing dalam pira-pira penulisan wal muamalatil yaumiyah lan pira-pira pergaulan dina-dina. Wa inna malan ing pestine barang ku syaa urip apa istikhdamuhu penggunaane khot fil kitabati ing dalam tulisan alal abniyati ing atase pira-pira bangunan al mi'mariyati kang bangsa arsitektur al-tizkariyati kang bangsa kenangan. Jadi rata-rata khot raihani ini digunakan untuk menulis bangunan-bangunan atau nama-nama atau plakat-plakat itu. Wa ala syawahidul kubur lan atase pira-pira batu nisan wal maskukat lan pira-pira traktat. Lama yatamatta'u semangsane menikmati bi kelawan khot lama yatamata semangsane nikmati sapa wong bi kelawan iki khot min anasiri zukhrufiyatin saking pira-pira unsur zukhrufiyah jamaliyatin kang apik kama kene barang kutibat kang den tulis bi kelawan ma apa ba'dul masahif sebagian pira-pira mushaf asyarifati kang mulya. Lam yalik ora cocok apa hadan naui iki macem minal khututi ing dalam pira-pira khot ihtimaman ing perhatian min janibil khototin Utsmaniyin saking sisi para khotot Utsmani li adami muwafaqatihi krana ora anane kecocokane ikilah khot li dzauqi Turki maring dzauq Turki alladzi kang kana kang ana apa dzauq iku yatawafaku nyocoki ma'an wa'il khututil layyina sartane pira-pira maceme khot kang lemes al mustadirati kang akeh lengkungane waladzi lang ittaja kang ngadep ilal inayati maring pitulungan bi khututin ukhra kelawan pira-pira khot liya katalik lan talik wan naskhi lan nasakh wasulus lan sulus wa ghairi lan salane taklik wa wasulus. Jadi khot raihani tidak begitu sesuai dengan dzauq Turki, tidak begitu sesuai dengan dzauq Turki. Saya kira ini juga debatable, ya. Jadi ini debatable, mungkin ini pendapat dari pengarang, dan atau yang jelas bagaimana orang-orang Turki pun juga mempunyai ihtimam, mempunyai perhatian di dalam menghidupkan kembali fungsi khot. Jadi Irsika memang berfungsi sebagai salah satu badan kebudayaan milik organisasi konferensi negara-negara Islam atau OKI atau OIK misalnya. Jadi bagaimanapun juga muhakkak itu merupakan warisan dari kebudayaan Islam, ya. Kebudayaan Islam. Khotur riko sumia den arani biadzal ismi kelawan ikla isim nisbatan krana dinisbatno ila riko ilwarok maring suweane kertas au riko idakwati utawa suweane undangan au tadzilatil hukam utawa iki catatan kaki, ya, catatan kaki para bijak. Wahua utawi riko iku ghairu khotir rik'ah at-Turki. Iku duduk khot rik'ah at-Turki kan bahasa Turki. Jadi khot riko ini bukanlah khot rik'ah yang dibikin oleh orang-orang Turki, bukan. Wayam tazulan lan istimewa apa khot riko bidikkati hurufi kelawan ditele hurufi khot riko. Allati kang tusyabbihu kang nyepadani apa khatur riko hurufa khati tauqi ing pira-pira hurufe khat tauqi fa huwa mongko utahe khatur riko iku khatun khat muqawwarun kang lentur kan naskhi kaya naskhi la yahtamil kang ora nggawa apa khatur riko asyakla ing bentuk wala tarkib lan ora ana tarkib wa sumkul qalam lan utawi ombone pulpen fi kitabati hadzal khati mutaghayyir fi kitabati hadzal khati ing dalem penulisannya ikilah khot iku mutaghayyir berubah-ubah. Ya, zahara muncul apa hadzal khot ikilah khot fil asril Abbasi ing dalam era Abbasiyah, fi zamanil Khalifatil Ma'mun ing dalam zamane Khalifah Al-Ma'mun, ala asari tatawuril khututil Arabiyyah ing atase peninggalan perkembangane khot Arab. Fi dzalikal asri ing dalam mengkono era
wa tanafasalan urip apa al kutabu pira-pira penulis wal khottatu lan khottot fi tajwidiha ing dalem bagusi khotor riko qabla an mubtakirahu sadurunge ing yen to nemokno hu ing khotor rika sapa al katib Ahmad bin Muhammad bin Al Fadli Al Baghdadi al ma'ruf kang terkenal bil Fadl bin Al Khazin. Jadi penemu khotor riko ini adalah Fadli Al Khazin. Penemu khotor riko ini atau khotor riko ini mulai muncul pada era Khalifah Al Ma'mun gitu kan. Jadi ini merupakan sisa-sisa atau pengaruh dari proses perkembangan khot pada era tersebut. Kita ketahui bahwa pada era tersebut perkembangan khot sangat gila-gilaan dan dahsyat sekali. Sehingga memunculkan banyak jenis khot. Salah satunya adalah khot riko. Jawada ngapi sapa al-wazirul khottot, wazirul khottot ya. Ibnu Muklah rupane Ibnu Muklah hadal khotti ing ikhlah khot. Wa balagha lan nyampe apa wazir fihi ing dalam khot mablaghon ing pencapaian. Lam ya belughu kang ora nyampe hu ing mablagh sapa ahadun sujine wong ghairahu saliyane Ibnu Muklah. Fadzakara maka nuturna sapa Yaqut al-Hamuwi annau sak temene Ibnu Muklah iku kana ana sapa Ibnu Muklah iku barian wong kang wapi fil kitabati ing dalam nulis bi kolamir riko kelawan kolam riko. Walam yunazi'u lan ora ana pertentangan hu ing Ibnu Muklah fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono mau apa manaziun pira-pira pertentangan. Jadi Ibnu Muklah ini paling bagus tulisannya untuk rika dan tidak ada yang menolak untuk itu. Summa hadzaqahu min ba'dihi al-Khattat Ibnu summa hadzaqahu mongkon bagusi hu ing khatur rika min ba'di sang sakwise Ibnu Muklah sapa al-Khattat Ibnu Bawwab hatta balagha sanggo nyampe sapa apa khot auja majdi ing puncak keindahane khot riko ala yadi al khotot asyahir ing atase tangane khotot asyahir kang terkenal Yaqut al Mustaqsimi rupane Yaqut al Mustaqsimi alladzi kang intahat kang entek ilahi maring Yaqut Mustaqsimi apa jaudatul khututil ma'rufah apa keindahane pira-pira khot al ma'rufah kang terkenal bil aqlami sita kelawan aqlamus sita. Jadi khot riko ini ditemukan oleh Ahmad bin Muhammad bin Fadl Al-Baghdadi. Kemudian diperbagus, kemudian dipercantik lagi sama Ibnu Muklah. Kemudian tambah dipoles semakin cantik lagi oleh Ibnu Bawwab. Dan kecantikan itu selesai. Ya, kecantikan itu sudah purna di era Yaqut al-Mustaqsimi. Jadi Yaqut al-Mustaqsimi ini menguasai aqlamus sittah yang ada. Jadi aqlamus sittah yang kemarin merupakan bentukan atau turunan dari khot kufi ya. Khot tauqi sumia den arani bit tauqi kelawan tauqi nisbatan krana arahe nyepadakno ila tauqiat maring pira-pira tanda tangan tauqi atil muluk tanda tangane pira-pira raja wasalatin lan pira-pira sultan ala makatibati ing atase pira-pira penulisan warrosa ilalan pira-pira surat as-sultaniyah kang bangsa kesultanan hai sukanu semangsane ana sapa muluk iku yuqiuna nanda tangani sapa muluk bi kelawan khot tauqi asma'ahum ing pira-pira jenenge muluk ala qisosil waraq ala qasosil waraq ing atase entek-entekene kertas wayu rafu lan den arani aidan kalimane bi khotil ijazati kelawan khot ijazah wa sababu tasmiyati hadhi bi hadzal ismi lan utawi sebab penamaane khot bi hadzal ismi kelawan ikilah jeneng iku yarji'u balik apa tasmi iku yarji'u balik apa isem ila annal ijazah sakrono sak temene maring sak temene ijazah awi syahadah utawa syahadah allati kang kana kang ana sapa al khattatu al muallim guru khat iku yamnahuha menehno sapa khattat al muallim litil midhi maring murite khattat al muallim inda bulughi nalikane nyampe sapa tilmid darajatal itqani ing derajat kematangan wal istilan
lan keapian. Kanat ono opo daraja iku tustiru bihadzal khoti kanat ono opo al ijazah iku tustiru den tulis bihadzal khoti kelawan iki khot fil madrasatil arabiyah ing dalam madrasah Arabia. Amma fil madrasah Turkiya anapun utawi ing dalam madrasah Turkiya fakana mongko ono apa khotur rik'ah ba'da ibtikari sakwise nemoknone khotur rik'ah kolam riasi atau jenis khot riasi nisbatan krana dipadakno ila dzirriyasataini maring wong kang maring dzirriyasataini. Jadi ada khotot yang mempunyai julukan dzirriyasataini. Siapa itu? Al-Fadlu bin Sahal wazirul khalifatil ma'mun, yaitu Fadl bin Sahal, yani wazir menterine khalifah al-ma'mun. Waqila lan den omongno innahu sak temene Al-Fadlu bin Sahal munzu iku mutawal sorry. Waqila lan den omong innahu sak temene khotauke iku mutawallidun terbentuk minhu saking kolam riasi minhu saking Fadl bin Sahal walaisa lan ora ana apa khotu tauke iku kolam riasi. Jadi khot tauke dengan kolam riasi itu sangat berbeda jauh. Baik. Khot tauke ini dinamakan tauke karena sering digunakan oleh para sultan, sering digunakan oleh para raja-raja untuk memberikan tauke atau tanda tangan setiap kali selesai menulis sebuah perintah. Itu makanya dinamakan tauke, gitu kan. Nah, dan khot tauke ini juga dinamakan dengan khot ijazah. Khot tauke ini dinamakan dengan khot ijazah. Kenapa? Karena madrasah Arabiyah itu dalam penulisan ijazah khot menggunakan tulisan ini, maka dinamakan dengan khot ijazah. Ya, akan tetapi orang-orang Turki menggunakan tulisan rik'ah untuk ijazah, Ada pendapat yang mengatakan bahwa khot rik'ah itu ditemukan atau turunan dari kolam riasi atau khot riasi yang dinisbatkan kepada dzurriyasata ini, yaitu Al-Fadlu bin Sahal. Riyasata ini apa sih? Bulu, ya, yang mempunyai 2 bulu. Karena dulu menulisnya kan menggunakan pen sing ada bulunya itu, ya. Waqila innahu tapi ada lagi yang mengatakan bahwa khot tauke itu betul-betul berbeda dengan khot riasi. Jadi khot tauke dengan khot riasi ini sama sekali tidak sama. Wa tauke lan utahe khot tauke iku khotun khot mustaqun kang terbentuk min khotai saking rong khot, yaitu an-nasakh was sulus. Yamtazu kang bedakno apa khot tauke bisugri hajmihi kelawan cilike ukurane khot wa bi annaqit tota kolamihi lan kelawan sak temene potongan pulpene khot riko tauke iku takun ana apa potongane tauke iku muharrifatan rodok miring wa huwa utawi khot tauke iku khotun khot syadidut talahumi wat tamasuki. Sadidut talahumi sebentar. Syadidu talahumi nemen gandenge watamasuki lan cekelane yakbalu nampa apa khot asyakla ing bentuk watu bedau lan den mulai apa hurufe khot watantai lan dientekno bi ba'dil in'itof ya bi ba'dil in'itof.
bibadil ini itof kelawan sebagiane lengkungan. Wali khoti tauqi lan iku kedue khot tauqi anwa unutai pira-pira macem adidatun kang akeh. Al amru utai perkara allazi kang yasabu kang ngangelno apa perkara ala darisin ing atase para pembelajar ghairu mutakhassisin kang ora khusus fil khututi ing dalam pira-pira khot tahdidahu ing batesi tauqi li awali wahlatin maring pertama kalinya. Jadi karena khot tauqi ini bentuknya banyak, maka ini menjadikan para pembelajar itu mengalami kesulitan di dalam mempelajarinya. Gitu loh. Jadi khot tauqi atau khot ijazah ini merupakan perkawinan antara khot nasakh dan khot sulus. Jadi misalkan membuat huruf wawu, kepalanya kepala nasakh, kakinya kaki sulus, gitu kan. Nah, akan tahu nanti pada bentuk sin tidak seperti nasakh dan juga tidak seperti sulus. Itu loh. Jadi sinnya khot tauqi itu seperti nabroh gigi, nabroh ketika nasakh pendek, tek tek, hanya seperti jembatan saja, tek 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 seperti ini. Seperti nabroh di nasakh yang pendek. Jadi hanya lompatan sedikit gitu aja. Jadi tidak seperti sinnya sulus ataupun sinnya nasakh yang betul-betul kelihatan giginya. Enggak, tapi hanya sekitar goyang sedikit seperti itu. Kemudian karena memang tidak ada satu ketetapan bentuk tak ketemu mim seperti ini, bentuk tak ketemu atau ba ketemu jim seperti seterusnya, maka seringkali ini yang menyulitkan pembelajar dalam mempelajari khot ijazah atau khot tauqi. Kepalanya juga kepala alif itu seperti sulus panjang, tapi beloknya seperti nasakh, gitu kan. Beloknya mukowarnya seperti ini seperti nasakh. Demikian tajam. Kalau sulus tidak, ada mukawar tapi sedikit sekali, atau munharifnya itu sedikit sekali. Ya, tapi kalau di nasakh kan beloknya tajam, pendek. Ya, maka di tauqi panjang tapi beloknya tajam, gitu. Ditambah dengan rambut sedikit, gitu. Dan menerima tadi dikatakan bahwa khot tauqi itu syadidul talahum wa tamasu. Jadi hampir semuanya nyambung begitu. Jadi ada juga pendapat bahwa khot tauqi ini juga asal usul dari khot musalsal atau dibentuk dari khot musalsal. Ada yang mengatakan begitu. Tapi wallahu a'lam. Jadi itu masih perlu pembuktian yang cukup lama juga. Jadi enak kita ngaji ini banyak qaul, banyak ketidaktahuan. Barangkali begini. Nah, untuk membuktikannya perlu banyak mutalaah di kitab-kitab yang lain. Wa qalamu tauqi lan ta qalam tauqi mahma yakun sumkuhu meskipun lebar penanya tauqi wa hajmuhu lan besarnya tauqi iku yaduru bainas sulus, iku yaduru berputar bainas sulus antara sulus wan nasakh, antara nasakh kama kene barang anna hurufahu sak temene hurufe tauqi iku min haitsu syakli saking sepadane bentuk iku tamilu condong apa syakel iku tamilu condong apa huruf fi qawaidil kitabati ing dalem pira-pira kaidah nulis ilal khottaini maring rong khot al mazkura ini kang wis dituturna karone qalilan ing dalem sedhithik au kasiron utawa akeh. Jadi pada kaidahnya itu condong pada dua khot tersebut, yaitu nasakh dan sulus, baik sedikit maupun banyak, gitu kan. Nah, ini juga yang menjadikan repot bagi seorang pembelajar untuk mempelajari khot tauqi secara spesifik. Hasba muqtadol hal, apalagi ditambah dengan hasbal muqtadol hal, sesuai dengan kondisi, gitu kan. Ala anna huruf tauqi ing atase sak temene pira-pira huruf tauqi asyabiha kang nyerupani apa huruf bi khotin nasakh lawan khot nasakh
takunu ana apa huruf iku akbar luwe gedhe min hurufin nasakh saking huruf nasakh amma hurufu tauqi lan anapun utawi huruf tauqi asyabih kang nyepadani bisulus kelawan sulus fatakunu mongko ana apa huruf iku asgharu luwe cilik minas sulus saking sulus wa min huna lan saking kene yakti teko apa Allah besu kebingungan ya Allah besu kebingungan atau keserupaan wal khata ulan salah fi tahdidi hadzal khat ing dalem batesi iki-ikilah khat illa anna hunaka kejaba sak temene ana mengkono-mengkono mau khat tauqi huruf la tusyabbihu kang ora nyepadani apa huruf sulus ing huruf sulus awin naskhi utawa naskhi yastati kang iso sapa al mutakhassis wong kang apa spesifikasi spesifikasi khot tauqi tashkhisiha ing mendefinisikan huruf tersebut. Jadi meskipun huruf di tauqi itu yang ngambil dari naskhi itu bentuknya lebih besar sedikit. Jadi misalkan wawu kepalanya seperti naskhi. Kalau wawunya naskhi itu 1 titik, kalau wawunya khot tauqi itu 1,5 atau 1/4, lebih besar sedikit. Sedangkan yang seperti sulus itu lebih kecil. Jadi misalkan ekor wawu yang menyerupai sulus. Jika ekor wawu yang ada di sulus itu 4 titik, maka di sini mungkin menjadi 3 titik. Gitu. Nah, ini yang membuat orang-orang menjadi bingung. Orang-orang tuh menjadi bingung, ini gimana ya gitu. Gimana? Begini mungkin gitu kan. Nah, kecuali orang-orang yang betul-betul mutakhassis itu bisa ada beberapa huruf yang memang spesifikasi di khot tauqi. Nah, ini siapa yang tahu? Ya orang-orang yang spesifikasi di situ. Nah, spesifikasinya bagaimana? Ya sulit. Karena untuk belajar tersebut banyak mutasyabihat. Jadi memang perlu makanya untuk khot tauqi sendiri pembelajarannya agak repot. Ya. Jawwada ngapi adal khot ing dalam khot fi al-qarni tsani asyar ing dalam abad 12 sapa al-khattat Abul Fadl al-Baghdadi undur asyakal rakam 15. Jadi kata apa? Nulis biadal khatti kelawan ikilah khot sapa al-Khattat Ibrahim Asy-Syajari wa mubtakirahu lan nemokno hu ing khattat sapa al-Khattat Asy-Syahir Ibnu Muqla. Waqat kata para teman-teman nulis sapa Ibnu Muqla hadal khot ing khot fil bidayati ing dalam awale fi mukhtalifil qawalibi ing dalam macem-maceme qalib ya waswari lan bentuk zakara nuturna sapa Yaqut al-Hamwi fi kitabi ing dalam kitabe Mu'jamul Udaba kitab Mu'jamul Udaba annahu ya sak temene Ibnu Muqla iku lam yunazihu orang menentang sapa wong hu ing Ibnu Muqla fil kitabati ing dalam nulis biadal kolam kelawan ikilah kolam lam yunazihu ora nentang hu ing Ibnu Muqla fil kitabati ing dalam nulis fi biadal kolam kelawan ikilah kolam sapa ahadun wong siji. Jadi ndak ada yang menentang. Jadi Ibnu Muqla menulis dengan berbagai macam bentuk itu ndak ada yang menentang. Ya saya kira wajar lah karena posisi beliau sebagai menteri juga sebagai satu-satunya khotot yang punya yang otoritatif gitu kan di era tersebut. Siapa yang menentang gitu kan, mau adu pinter sama Ibnu Muqla ya habis gitu kan gitu. Makanya oke lah gitu kan ya. bagus gitu kan ya. Nah ini ya cukup menarik ya, kita bisa membayangkan kondisi waktu itu gitu kan. Kondisi waktu itu. Wa qalam tauqi utawi kolam tauqi iku khotun. Qalilul istimal kang siti penggunaane. Haitsu la tuktabu semangsane ora ditulis bi kelawan khotut tauqi ilal ijazat kejaba pira-pira ijazah wa syahadat lan pira-pira ya syahadat atau sertifikat. Wa ba'dul ayat lan pira-pira ayat wal hadis lan pira-pira hadis asyarifati kang mulya wa ba'dul baraat
lan sebagiane pira-pira apa perjanjian al-malakiyah, al-baroat al-malakiyah, perjanjian raja wal hujajil waqfiyah lan pira-pira dasar ini undang-undang, saya katakan undang-undang. Hujajul waqfiyah itu hujah-hujah yang wakof, hujah yang pasti, ya kan? Hujah yang pasti ya seperti undang-undang gitu kan. Misalkan pajak tahun ini naik 12% misalkan. Ini kan hujaj al-waqfiyah. Jadi pasti seperti itu dari kesultanan. Wa min afdhali namadhi jihad al-khot lan saking luweh utama-utamane contoh ikilah khot mushafun utawi mushaf Afghanistan ya, mushaf Afghanistan ad-dokhem kang kandel aladzi kang nusikha kang den tulis baina amai antarane 2 tahun 111 Hijriah atau 1100 rolas Masehi. Jadi sekitar tahun 1112 Masehi. Jadi salah satu contoh khot tauqi yang bagus adalah mushaf Afghanistan yang ditulis pada tahun 1112. Nah, itu khot tauqi. Kemudian khot tumar. Khot at-tumar. At-tumar utawi at-tumar iku kalimatun. Iku kalimah takni kang berarti apa kalimah as-sahifata ing lembaran. Wa tumar lan utawi tumar iku min maqadiri qita'il waraq saking perkiraan potongane kertas. Wa kalan ana sapa sultan iku yaktubu nulis bi kelawan tumar alamatahu ya alamatahu ing alamate sultan, bukan alamat Jalan Lasdar Sucipto nomor 46 itu tidak ya. Jadi alamat tahu itu hanya untuk mengungkapkan spesifikasinya sultan gitu loh, bahwa iki Sultan Hasan misalkan ya, Sultan Hasan sekarang diangkat pada tahun sekian seperti itu ya, maklumatnya atau maklumat para sultan. Jadi maklumat kayak iku mau kekuasaan negara ini mulai dari seperti itu. Alal maka tiba tilan ing atase pira-pira penulisan wa manasyiril iqta'i lan penyebarane potongan-potongan. Maksudnya apa? Manasyiril iqta'i. Jadi kertas itu memang ditulis ya dalam lembaran-lembaran yang kemudian akhirnya disebarkan ke banyak tempat. Ini yang dinamakan manasyiril iqta'i gitu kan. Manasyiril. Kama kaya dene barang ustuktima kang digunakno fi kitabatil lauhatil kabira ing dalem nulis lauha al kabirati kang gede wa alal judron ing atase tembok wa qad tawalla dalan teman-teman nus mana atau menurunno anhu saking khot tumar apa mukhtasar tumar wasulus lan sulus wa aklamun ukhra lan pira-pira pulpen ukhra kang liya. Jadi dari khot tumar ini kemudian muncul beberapa jenis khot, yaitu mukhtasar tumar versi light ya. Jadi ada tumar yang full pulsa, ada tumar versi light ya. Mukhtasar tumar. Kemudian ada sulus, kemudian ada bentuk-bentuk pena yang lain. Muhaqqaq Raikhani juga terbentuk dari khot tumar. Wayam tazu lan istimewa apa tumar bidokhamatin kelawan gedene, bidokhamatil hajmi kelawan gedene ukuran, wa wuduhil ma'alim lan jelase tondo, wa diqqatin nihayati lan ditele ending, wa tuqaddiru lan den kira-kira apa masahatu qadri qalamihi ombone potongan penai tumar biismi
arba'a wa ishruna syi'rata min syi'rati khayawanil burdun. Jadi lebarnya ini, lebar pena tumar ini 24 helai ekor burdun. Ibtakarohu nemokno hu ing tumar sapa Ibrahim Asyajari min khotil jalil sing khot jalil. Sya'a umum atau meluas apa istimaluhu penggunaane khot tumar fi diwanil insya'i ing dalam diwanul insya' wa fil murasalati sultaniyah lan ing dalam surat menyurati para sultan. Khotul jalil awil jali yuksadu den karepno bi kelawan khot jalil apa khotun apa al khotu khot asyadidu kang nemen al wuduhu kang jelas wa huwa utawi khot jalil iku khotun khot layinun kang lemes kabirul hajmi kang gedhe ukurane walidalan krana arep ngono mau ustukhdima den gunakno fil kitabati ing dalam penulisan ala wajihatil amairid diniyati ing atase ngarepe ya, atau wajahe pira-pira tondo-tondo keagamaan wadid karyan kenang-kenangan undur asyakal rokem sitatash. Jadi karena bentuknya besar itu maka lebih banyak digunakan sebagai headline ya. Wajihatil amair dini itu headline ini urusan-urusan agama kayak bab ya. Misalnya Kitabul Haji misalnya. Nah, ini ditulis dengan menggunakan khot jalil. Ini sebelum khot jalil ini sebelum khot tumar, gitu loh. Tulis gede karena butuh untuk menarik perhatian pembaca. Kitabul Zakat ditulis dengan khot jalil. Atau bisa juga digunakan untuk menunjukkan nama sebuah tempat, misalkan Mahat Mambaul Ma'arif ditulis besar gitu kan. Mahat Bahrul Ulum ditulis besar. Khot-khot yang besar itu dinamakan dengan khot jalil. Tuh. Sumia bil jalil, sumia den arani bil jalil kelawan jalil nisbatan krono dinisbatno ila hajmihi maring gedene ukurane, maring ukurane. Fahuwa mongko utawi hajem iku akbarul aklam fahuwa mongko utawi khotul jalil, Fahuwa mongko utawi khotul jalil iku akbarul aklami luwe gede-gedene pulpen alati kang yuktabu kang den tulis biya kelawan aklam wa muhtari uhu lan utawi penemune khot jalil huwa ya muhtari iku Ishaq bin Hamad al katibu ya sekang dadi penulis alati kang asya kang urip sapa Ishaq bin Hamad fi zamanil khalifah Abi Ja'far al Mansur ing dalem era khalifah Abi Ja'far al Mansur. Wali khututis sulus wal muhaqqaq lan iku kedue khot sulus wal muhaqqaq wa khotin nasr lan khot nasri wa ta'liq lan ta'liq syaklun utawi bentuk jaliyun kang gedhe amal khututus salata anapun utawi pira-pira khot astalasa kang telu ar-royhani wa tauqi wa riqah rupane royhani tauqi riqah falaisa mongko iku ora ana laha kedue salasa apa syaklun jaliyun bentuk kang jaliyun kang gedhe. Jadi hampir di beberapa khot itu mempunyai bentuk jali. Ada sulus jali, muhaqqaq juga ada jali, nasakh juga ada jali, ta'liq juga ada ta'liq jali. Ta'liq yang ditulis dengan besar. Jadi jali itu artinya besar, ya. Jali itu artinya besar. Lha terus diwani jali seperti apa? Itu nanti akan kita bahas belakangan. Apakah diwaninya besar? Ayo. Ya, nanti akan kita bahas. Tapi yang dulu para siswa yang dulu mungkin sudah pernah membahas tentang diwani, bedanya diwani jali dengan sulus jali. Sedangkan royhani, tauqi sama riqah itu tidak ada jali secara umum, tapi kita bisa kok membuat riqah jali itu juga bisa, ya kan? So what? Kenapa nggak boleh? Boleh-boleh saja. Wali anna khotul jali, lan kalau satu menit khot jali al muhaqqaq wali anna khotul jalil muhaqqaq lan sak temene khot jali atau muhaqqaq jali iku yahtaju mbutuno apa khotul jali muhaqqaq inda kitabatihi nalikane nulise khot jali muhaqqaq haizan kabiron ing
ruangan kabirun kang gede. Fakot turika mongko teman-teman wis ditinggal watukhla lan ya ditinggal anhu saking jali fil biladil islamiyah ing dalem negara-negara Islam kafatan secara cukup mundul kornil asyir al hijri sejak abad 10 hijriyah au asad disa asyara milati atau abad 16 masehi. Gawede menghabiskan kertas banyak wis boros ini, maka wis mulai ditinggalkan. Walidzalika lan krana arep ngono mau ittajaha ngadep sapa al khattatun pira-pira khattat bikuwatin kelawan kuat ila khatti jali sulus maring khat jali sulus gitu loh. Jadi akhirnya mereka berpindah ke khat jali sulus gitu kan. Karena apa? Meskipun besar tapi tidak menghabiskan banyak tempat, berbeda dengan khat jali muhaqqaq yang menghabiskan banyak tempat, boros kertas. Ya biaya juga boros gitu kan. Fahaqqaqu mongko nyatakno sapa khattat fihi ing dalem jali sulus taqadduman ing kemajuan kabirun kang gedhe walasiyama lan lebih-lebih jailul khattatinal akhir generasi khattat terakhir fil madrasatul Utsmaniyah ing dalem madrasah Utsmaniyah fil qarni atas ya asyara minati ing dalem abad 19 Masehi wa awail qarni isrin dan awal-awal abad 20 itu mengalami kemajuan yang cukup pesat untuk sulus jali. Pasca Mustafa Rokim kemudian muncul Sami Afandi yang sampai sekarang belum tergoyahkan gitu, sampai sekarang belum tergoyahkan. Tetapi para pegiat khot atau para khotot sejak era tersebut sampai sekarang masih terus mengembangkan bentuk-bentuk sulus jali, baik di berbagai segi, di sisi tahrifnya, di sisi tarkibnya, itu semua terus berkembang tiada henti. Meskipun Sami Afandi tidak terkejar lagi, gitu kan. Masya Allah kok Pak Sami Afandi itu wali itu. Wali sulus jali ya Pak Sami Afandi. Sultanul Aulia. Kemudian satunya lagi ya Pak Mustafa Rokim, Sultanul Aulia juga untuk sulus jali. Di tarkibnya Masya Allah. Tarkibnya Pak Mustafa Rokim hebat. Tarkibnya Pak Sami hebat juga, ya kan? Tapi bentuk huruf Pak Sami satu tingkat lah di atas Pak Rokim. Itu faktanya. Meskipun Pak Sami tidak pernah mengatakan begitu. Pak Sami jadi makalah yang terkenal, barang siapa yang mengatakan bahwa tulisan Sami itu lebih bagus daripada tulisan Rokim, artinya orang tersebut mundur 40 tahun ke belakang, gitu kan. Bahwa Pak Sami kenyataannya memang lebih bagus itu, kenyataannya memang lebih bagus. Ya, kenyataannya lebih bagus, itu tetap tawadhu. Bagaimana juga beliau tetap menghormati sang penemu sulus jali yaitu Pak Mustafa Rokim, gitu kan. Dan memang Pak Mustafa Rokim juga hebat, gitu. Tidak ecek-ecek, gitu kan. Ecek-ecek, memang hebat. Wa bainama lan semasane barang yaro weruh sapa ba'dul bahisin sebagian pira-pira peneliti innau satemene khot jalil iku laisa ora ana apa khot jalil sammata farqi baina hurufil sulus endi-endine perbedaan baina hurufil sulus antarané huruf sulus wa hurufil jali dan huruf jali sulus lan huruf jali sulus ya min haitsul mazhar saking sekirane mazhar itu yang terlihat visual. Nah, min haitsul mazhar dari sisi visualisasi. Wa syakl lan bentuk. Wa anna jali sulus lan satemene jali sulus iku laisa ora ana apa jali sulus iku nau'an. Iku nau'an macem min anwa'il khutut saking pira-pira jenis khot. Jadi jenis sulus itu bukan salah satu jenis khot. Jadi jali sulus dengan sulus sama. Ini pendapat pengarang kitab ini.
bal huwa balik utawi balik tetap ini huwa ya sulus iku asyak jali sulus iku asyak lu bentuk al madkhom kang gede li khotis sulus maring khot sulus zatuhu ya awak dhewene khot sulus yukhalifu nyulayani sapa aslan aba hadzal ra'yi ing ikilah pendapat. Nah, ada pendapat lain, aslan aba mempunyai pendapat lain. Fayal guru mongko nuturna sapa aslan aba fi kitabi dalam kitab aslan aba anna li khotil jali satemene iku kedue khot jali binaun utawi bangunan wa tafasilun lan detail takhtalifu kang beda anis sulus sing sulus tamaman kali sempurna. Wa min mulahadzatil khottaini lan saking penelitian rong khot bi anayatin kelawan petulungan wa dikotin lan detail wa yumkin lan mungkin annakifa ing ento wa yumkin lan mungkin annakifa ing ento mandek sapa kita ala furuqi bainima ing atase perbedaan bainima antarané karone. Jadi wis enggak usah diperpanjang gitu maksudnya. Ya, jadi kalau ada ada sulus jali itu enggak sama dengan sulus gitu. Cukup besar itu perbedaannya, terutama pada detail-detailnya itu sama sekali tidak sama. Jadi sulus jali itu merupakan satu jenis khot sendiri. Nah, oke lah. Nah, yang diselesaikan. Nah, kita nggak perlu memperpanjang perbedaan tersebut. Ahammuha utawi luwih penting-pentinge ya ahammuha utawi penting furuk anna khot terus samene khot sulus iku yuktabu den tulis finaski satrin bisaklin amne finaski satrin ing dalam bentuk mendatar bisaklin aman kelawan bentuk umum ya ai tegese tuktabu den tulis apa al huruf wal kalimat lan kalimat bisaklin mustaqibin bisaklin mutaakibin kelawan bentuk mutaakibin kang berurutan mustaqimin kang lurus waya tabiulan ngetutno sapa ba'dua sebagian huruf ba'dun ing sebagian bayi nama balik tetapine tai barang jali sulus iku yuktabu den tulis apa jali sulus fi naskis sofil matrosi ing dalem bentuk ya bentuk bentar. Oh. Dalam bentuk ala syakil matrosi nisfil yang tadi setengah tersusun bertingkat maksudnya awil mutarokib utawa ya tersusun wayuk satu lan den karepno bisofi kelawan soft guna ing dalam kene ai antakun ento napa al huruf wal kalimat iku mutarosatun tersusun
Jadi bersaf-saf seperti ini. Ya. Mutarasatun ba'duha fauqa ba'duha sebagian huruf fauqa ba'd ana ndukure sebagian wa fauqa naskin khosin lan ana ndukure garis khosin kang khusus wa fi suratin dalam bentuk la tasyakkala kang ora den susun ghaliban dalam kaprae apa suubatun kesulitane fi qiraatin nasfi ing dalam maca teks awil ibarat utawa ibarat undur asyakal rokem 17. Jadi perbedaan sulus dengan sulus jali adalah kalau sulus ditulis mendatar biasa, tapi kalau sulus jali itu rata-rata ditulis dengan tersusun. Jadi bersaf-saf begini, ada bertumpuk-tumpuk, tumpuk 2, tumpuk 3, tumpuk 7 dan seterusnya. Atau dengan bentuk yang sama sekali tidak bisa digambarkan. Jadi misalkan kita membuat bentuk bulat, bentuk segitiga, kotak atau yang lain, ini ada bentuk yang sulit sehingga tidak umum, sehingga menyulitkan rata-rata pada pembuatan sulus jali itu membuat orang sulit membaca. Ini bacaannya apa sih ya? Dimulai dari bawah dulu atau dari atas dulu atau tiba-tiba dari tengah. Nanti repot. Nah, tuh. Walarro milan ing atase lan meskipun min anna jalis dulus saking sak temeni jalis dulus iku kot ustuk di kang luwih ombo fil kitabati ing dalam penulisan alal mabani ing atase pira-pira bangunan al mi'mariyah. Ya, bangunan-bangunan arsitektur. Fakot ustuk di teman-teman mongko teman-teman wis digunakno bikasrotin kelawan akeh fi al kitabat ing dalam pira-pira penulisan ala abwabil masajid ing atase pira-pira lawang-lawange masjid wa ala judroni ing atase tembok-temboke masjid wa dakhila kubabiha lan ana jerone kubahe masjid wa ala syawahidil kubur lan atase batu nisan hatta asbah sing dadi apa sulus jali iku yusyakkilu bentuk insijaman ing pola taman kang sempurna ma'al khoso isi sartane kekhususan al mi'mariyati kang bangsa arsitektur litil kal mabani maring mengkono-mengkono mau bangunan wa ashamalan lan memberi saham atau memberi peranan kadali apa khotsulus kadalika kemen-kemen mau fi idfa ittabiil fanni ing dalem ngurup-ngurupno cetakan seni al jamali kang indah alaiha ing atase mabani. Ya, jadi khotsulus jali ini rata-rata banyak digunakan meskipun sulus jali itu sulit dibaca, tapi ternyata sulus jali itu mempunyai media atau proses penyebaran yang cukup atau yang cukup pesat, terutama pada penulisan monumen, ya penulisan monumen. Kemudian masjid, untuk penulisan masjid di atas pintu-pintu masjid atau di kubahnya masjid dan seterusnya, sehingga menambah nilai estetika pada bangunan-bangunan tersebut. Nah, sampai di sini dulu. Nanti besok kita lanjutkan tentang khotul ghubar, khotul musalsal, murassok, khotul riyasi dan seterusnya. Nah, sebelum kita tutup, barangkali ada pertanyaan? Ini di Facebook sebenarnya pertanyaan udah ada di penjelasan tadi. Iya. Bedanya sulus jali sama sulus adi itu apa Ustaz? Muhammad Khairul Rijal. Oke, untuk Muhammad Khairul Rijal bedanya sulus adi atau sulus jali. Memang ada beberapa yang mengatakan ini sulus adi, ini sulus jali. Tapi ada juga yang mengatakan tidak ada sulus adi. Yang ada ya sulus sama sulus jali. Ya. Lagi-lagi saya akan mengatakan perbedaan tersebut tidak perlu diperpanjang. Ya. Mana yang betul? Tidak perlu diperpanjang itu. Jadi Anda boleh mengatakan sulus adi, artinya kalau kita runut bahwa kata sulus, kata kolam sulus itu ditulis menggunakan pena yang 3 mili, sedangkan sulus jali digunakan dengan pena lebih dari 3 mili. Itu aja. Seperti juga nasakh jali, nasakh yang ditulis lebih dari 1 mili itu nasakh jali. Kita tidak pernah menemukan kata nasakh adi, gitu kan. Tapi kalau memang ada sebuah dikotomi, ya ini untuk membedakan lah antara sulus jali dengan sulus adi, sulus yang biasanya whatever itu, tidak ada masalah. Perbedaannya apa? Yang jelas dari sisi yang paling kelihatan adalah untuk sulus jali ditulis dengan besar, itu yang paling utama.
Jadi kalau Anda menulis lafzul jalalah saja, ya, lafzul jalalah Allah gitu dengan menggunakan pena, ya, ukuran sekian, ya 1 inci, ya 1 inci atau 1 senti atau 2 senti, itu sudah termasuk kategori julus jali, meskipun tulisannya tidak bertumpuk, ya, meskipun tulisannya tidak bertumpuk. Atau hatta Anda menulis 1 huruf saja, wawu atau ain atau jim atau apapun, asalkan ditulis dengan pena yang besar, itu dikatakan dengan jali. Itu perbedaan yang mendasar. Sedangkan untuk perbedaan-perbedaan yang lebih detail lagi, bahwa julus jali biasanya ditulis dengan menggunakan sonf atau dengan menggunakan tumpukan-tumpukan. Jadi misalkan zoharol fasadu, zoharo di bawah, al fasadu ke atas sedikit, fil barri, fi-nya di atas lagi, al barri makanya kembali ke bawah, ya. Fil bahri itu seperti itu, biasanya ditumpuk. Sedangkan sulus tidak ditumpuk, melainkan ditulis dengan mendatar seperti di sini. Ar-Rahimuna yarhamumur Rahman, ini tidak ditulis bertumpuk, melainkan tetap urut dengan 1 sater. Ini untuk sulus itu. Nah, saya kira itu jawaban atas pertanyaan yang muncul tadi. Ada lagi yang lain? Cukup, cukup. Baik, terima kasih. Mari kita tutup. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.